itipidig na celebraran iti Malem Kalman nakiselebrar ni Idol Lawrence na kamuno nakainom ti basi. Hindi man amo yung na nakamata report manipod pa lang ijay pidig. IFM News. Adjo Lawrence. Sinelebraran ti Pidig Ilocos Norte ti Base Revolt idilaeng kalman na babaen ti bloodletting activity, solo singing contest kan digital logo contest. Iti biyang ti bloodletting activity ket nakasarsarita tayo iti maysa a residente iti Karasi Ilocos Norte adi Mayo pa itapno di kasta ket nagidonar ti dara. Bakit po, sir? Okay mo, sir? Awan mo, sir? Normal lang. Okay, sir? Iti kapitig. Sir? Ang kapitig, sir? Karasi, sir. Iti dayto nga aktibidad ket inatendaran ni Mayor Georgina Gilian iti naso nga ili ket dito ikinunana akasapulan ang matagibenti istorya ti Base Revolt nga iso ti mangmangted ti panagwaywayas dagiti Ilocano nga agaramid ken mga panakkel ti produkto a base dito Ilocos Norte. Mangnamnamat ti LGU Pidig asaan kumamalipatan dagiti Ilocano no anya talaga ti inlaban dagiti imununan ngem tayo kontra kadagiti ganganaet nga Espanyol. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.